Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. January ni 21 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu US nih ralzaam laknak program thar Welcome Corps timi tuah. Bawlakhe i sac ralhrang sakhan cu PDF nih an lak. Myitkyina peng chung i a ummi sac Khalaya 21 Battalion cu 40 mm hriamnam ngan in an kah hriamnam ngan lunghra in an kah hna caah sac ralhrang lei in a thimi an tam lai tiah zumh a si. Pauhkhuapawng Ungdaw khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei minung pakhat a thi. Myanmar ah sac ralbawi nupi fa ngeih dingin a thlah i a rak kirmi sac ralhrang pawl hna cu kaa an tong i minung pakhat a thi timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawngchimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve dingin kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. US nih ralzaam laknak program thar Welcome Corps timi a tuah timi tlangtar ka rak chim lai. US President Biden cozah nih ralzaam hna caah US luh khawhnak lam thar pilot program thar pakhat a siam. Cucu US rammi US citizen a simi nih sponsor in auh khawhnak lam a si. Hi pilot program tangah hin US State Department tawlrelnak in Welcome Corps tiah a min an bunh i September ni 30, 2023 hlan ah ralzaam minung 5000 lak khawhnak ding in timhtuahnak an nei. A rauh hlan ah an thawk lai tiah theih a si. Hi Welcome Corps program ah hin US rammi US citizen a tlawm bik minung panga an i bawm lai i ralzaam minung pakhat ca a tlawm bik US dollar 2275 an chuahpiak a hau lai. Cun hi auhnak program hi US nih ralzaam a lak tawn hna ning bantuk US Refugee Resettlement Program ningin US ah luhter a si lai. A fawinak in chim ahcun tahfung an tlinh a hau. President Biden nih 2022, 2023 fiscal year September ni 30, 2022, 2023 September ni 30 caah ralzaam minung 125,000 lak ding tiah min a thut cang nain December ni December 2022 tiangah ralzaam 6,750 lawng a lak khawh rih. Hi zawn ah theih dingmi cu ralzaam refugee ti a si caah UNHCR nih ralzaam ah a cohlan cangmi asiloah ralzaam sinak a hmumi lawng si dawh a si tiah theih a si. Bawlakhe i sac ralhrang sakhan cu PDF nih an lak timi tlangtar ka rak chim lai. Karenni, Kaya ramkulh Bawlakhe peng, Mesalawng tlang i a ummi sac sakhan cu January ni 20 zinglei suimilam 7 le minute 50 hrawngah Karenni hriamtlai phu fonh hna nih an lak i hriamnam tam ngai an chuh hna. Sac ralkap panga an thi i Karenni Army KA in ralkap pakhat a nunnak a liam ve. Cu sakhan laknak ah Karenni Commando, KA, KNDF Battalion 15, KNDF Battalion 16, KNDF Battalion 9, Loikaw PDF, DMO PDF hna an i tel. Sac ralkap cu jet fighter pakhat nih cunglei in a bawmh hna i bomb voithum a thlak. Cu sakhan dang i Cun sakhan dang in an hawile zong nih hriamnam ngan in an rak bawmh hna nain Karenni hriamtlai phu fonh nih an sakhan cu an lak khawh. An lakmi hriamnam hna cu Siktimama miakpi pahnih, RPG pakhat, MA1 pakhat, MA2 pakhat, MA3 pakhat, MA4 pakhat, Namama pakhat, sniper pakhat le bomb kuan hna an si. Myitkyina peng chung i a ummi sac Khalaya 21 Battalion cu 40 mm hriamnam ngan lunghra in an kah hna caah sac ralhrang lei a thimi an um lai tiah zumh a si. Kachin ramkulh Myitkyina peng chung i a ummi sac Khalaya 21 Battalion cu 40 mm hriamnam ngan lunghra tiang an kah hna tiah sac lei he aa naihniammi thawngzamh nih an langhter. Tuni January ni 21 zinglei suimilam 5 le minute 40 hrawngah Myitkyina peng sac number 21 battalion cu 40 mm hriamnam ngan in an kah hna caah sac ralhrang lei in a thimi an um lai tiah zumh a si i sizung motor zong sac umnak hmun ah a kal tiah theih a si. Paukha pawng Ungdaw khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei minung pakhat a thi timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Paukha pawng Ungdaw khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei minung pakhat a thi tiah Pau Revolution Front in rianngeitu pakhat nih Yangon Khatte Media ah a chim. Nizan January ni 20 zinglei suimilam 11 le cheu hrawngah ralkap thazaang 30 hrawng in Ungdaw khua fimcawnnak sianginn ah umhmun an khuarmi sac ralhrang pawl hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna i minung pakhat a thi i minung pahnih hliam an pu. Mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi an um lo tiah theih a si. Myanmar sac ralbawi nupi fa ngeih dingin a thlah i a rak kirmi sac ralhrang pawl hna cu kaa an tong i minung pakhat a thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Myaung peng Choyi Palek sakhan in sac ralbawi nupi fa ngeih dingin an thlah hnuah a rak kirmi sac ralkap hna cu PDF pawl hna nih an kah hna caah sac ralhrang lei minung pakhat a thi i tam taktak hliam an pu tiah CDSOM in Ku Nuai U nih a chim. Nizan January ni 20 zinglei suimilam 7 hrawngah Choyi Palek sakhan ah umhmun a khuarmi sac ralbawi nupi fa ngeih dingin a thlahmi sac ralkap 60 hrawng hna cu Nanun kiang tilawng dinhnak in Yisacu lei ah thla in a rak kirmi sac ralhrang pawl hna cu Nanun kiang khua in Suleikung khua lei ah hriamnam ngan an kah pah in an rat caah Suleikung khua i phungki sianginn ah tla in a puah caah phungki pakhat le ralzaam pathum hliam an pu i caw pahnih an thi tiah theih a si. Hi bantukin hliam a tuarmi pathum chungah nu pakhat hi a lu ah hliam a tuar i pa pakhat hi a ke a kiak tiah Kunaru nih cun a chim. Hi bantukin hriamnam ngan an kah hnuah Jawit sakhan lei ah a rak kirmi sac ralhrang pawl hna cu Tanakung khua pawng ah tarhbawm lunghnih in an puah hnuh hna i sac ralkap pakhat cu a hmun ah a thi colh i pali hliam an pu tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in chum tuala chungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan law leng khat thu van va bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai kan tum a tin te tik chun e kan kir ṭhan lai.